Wara ng buhay kan madukayan ang sarong 53 anyos na lalaki sa sarong abandonadong harong sa barangay Paho, San Isidro Vera, Catanduanes, alas 8 kasudmang aga, Disyembre 16. Pigbisto ang nasabing persona na si Juan Tabliso, may agom para umaas residente ka nasabing lugar. Basado sa impormasyon, alas 7 ng aga nakaaging Domingo, kan magpaaramin sa iyang pamilya na maatindar ni pang alas 8 misa sa sarong haraning simbahan, alaga day na nakabalik pa sa iyang pamilya. Hasa sa madukayang ganang kan sa iyang aki kasudma sa saindang abandonadong harong haraning sa indang latian. Nahiling ini na nakadapa and nagadugo ang tayo. Ang sabi kat aki, nag-holiday ini mga bandang alas 7 nung Domingo, mapasimbahan sa Antipolo Church duman sa kataning man sa ng barangay. Sigon sa PNP, dahi man sindang nahihiling na foul play. Napag-araman man nahaloy ng may pigmamati ang biktima, alagad pigupera sa pasubot kay ni an pag-uma. Base man po sa report na pigtao kan Municipal Health Office, no signs of injury noted. Ang cause of death is cardiorespiratory arrest, secondary to coronary artery disease. Pigpapatentehan ang bangkay kan biktima sa saindang residensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Perbasena.